Раньше, перед открытием нового театрального сезона, перед началом театрального действа на сцену выходил человек, зажигаемый традицией. Артист пулас ӗҫе вӗренес тесен кунӗн-ҫӗрӗн вӗренмелле. Эпӗ халь те ҫӗнӗ роль илсен ҫӑмӑл тесе шутламастӑп. Ҫав тери йывӑр вӑл. Артист ӗҫӗ ҫав тери кӑткӑс ӗҫ. Ҫав тери кӑткӑс. Нумай вӗренмелле, нумай пӗлмелле, хӑвӑн тавра курма ӳстермелле. Унсӑр пуҫне хӑвӑн шӑм-шакна ҫав роль валли хатӗрлемелле, сассуна упрамалла. Тем те пур, тем те пур, тем те пур. Ҫавӑнпа та артист ӗҫӗ ҫав тери кӑткӑс ӗҫ тесе шутлатӑп. Ял-ял-уллӑ, ял урлӑ пӗчӗкҫеҫӗ пит куҫлӗ, перекетлӗ тӗреклӗ, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхеллӗ пӗтӗр сӑр. Чӗкеҫ ятпа ҫуралнӑскер, чӗкеҫ ятпа кӗрсе юлтӑм вӗҫсӗрлӗхе. Чӗкеҫ пулса вӗҫсе ҫӳрерӗм, Тӑван ҫӗршывӑн уйӑх-хирӗ. Анчах мӗскер ку? Хула вырӑнче пысӑк ҫавра шӑтӑк. Шӑтӑкра шыв кӳренчӗкӗсем, шывра хула ишӗлчӗкӗсем. Ах, тӗнче! Хулара ҫӗр ҫӗтсе иккен! Хӗвел тата ҫутнӑ ҫутать-ха. Тӳпесенчен тата кӑваккӑн курӑнать. Те ҫӗр чӗтрет, те чӗре сикет. Вӗри, тӳсме ҫук вӗри. Ылхан сана ҫав! Ылхан сана шыв! Ылхан сана тӳпе! Ылхан. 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 Ним тума аптӑранӑ енне каялла масаралла уттартӑм. Манӑн та ҫӗрлехи тӳпепе пӗрлешсе пӗр чул юпа пулса тӑрас килчӗ. Хамӑн халӑх нушийӗ, ӗмӗчӗ, пуласлӑхӗ иртни веҫ ҫакӑнта ӑнланса илсен шалтан тухать вӑл хӑех. Ӑнланса илсен. Ӑнланса илмесен тухмасть паллах. Борис Чиндыков ман ятарласа ман валли ҫырнӑ хура чӗкеҫ сӑнара эпӗ ӑна ҫав тери пысӑк тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен вӑл вот ҫав сӑнар ман хам пурнӑҫ ҫулӗ утса тухнӑ япаласене кӑтартма тен. Пӗтӗмлетсе амӑшӗсен сӑнарне пӗрлештерсе ҫавна кӑтартма май пачӗ. Тавах ӑна. Байкалта пулнӑ, Хура тинӗс хӗрринче пулнӑ. Пур ҫӗре те, паллах та, ҫитсе кураймастӑн, анчах ҫитме тӑрӑшмалла. Ҫук, нихҫан та пӑрахмас эпӗ ӗмӗтленме. Ҫак фестивале чӑвашсем килсе хӑйсен пултарулӑхне кӑтартни маншӑн, ман шутпа, унӑн пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Мӗншӗн тесен эпир халь хамӑр ҫӗршывра тухса ҫӳретпӗр-ха, унта та, кунта та, тӗрлӗ фестивальсенче пулатпӑр, ытти халӑхсемпе паллашатпӑр, вӑл питӗ аван. А кунта тӗнчери ытти пур театрсем те пухӑнаҫҫӗ вӗт-ха. Кунта Данирен те пур, Канада пур кунта, Швеци пур кунта. Кунта тӗрлӗ, тӗрлӗ, тӗрлӗ континентсенчен пухӑннӑ театрсем. Паллах, питӗ паллашма та, курма та питӗ, ман шутпа, ну, кӑсӑк. Килсе курни тем пек паха. Ман шутпа, ҫак вӑл фестивальсем халь пӗртен-пӗр, мӗнле калас, шанӑҫ ытти театрсемпе тӗл пулма, мӗншӗн тесен эпир халь ниҫта та тухса ҫӳрейместпӗр укҫа-тенкӗ ҫук пирки. А ҫак фестивальте пӗртен-пӗр вӑл шанӑҫ ҫынсемпе тухса калаҫса паллашни, ытти халӑхсен ӑсталӑхне тӗпчени, пӗлни, курни, вӗренни. Тӑван ялӑм. Кунта килмессерен чун пӗр хурланать, пӗр савӑнса илет. Кашни йывӑҫ, кашни кӗтес вӗсем асран тухмаҫҫӗ. Ҫыннисем вара пирӗн ентешсем, тӑвансем, яланхи пекех ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, тараватлӑ. Вӗсене курмасӑр чун чӑтмасть. Артистсен килти чашӑк-чирӗкне манмалла, веҫ манмалла. Ман хамӑн пурнӑҫра ҫавӑн пек килсе тухрӗ. Килте ман ҫав тери пысӑк хуйхӑ. Вот килтине манса веҫ улӑштармалла. Комеди. Килте ман трагеди. Спектакле улӑштармаҫҫӗ никам та. Куна халӑх пуҫтарӑннӑ. Кунта ним тума та ҫуккӑ. А килтине те улӑштарма ҫук. Вот ҫавӑн пекки ман пулса. Вара хӑвна шӑла ҫыртса, шӑла ҫыртса алла илен те сцена ҫине тухан. Элчелӗм ҫитрӗ, куҫӑм хупӑнать. Ан тӑкӑрсам куҫҫулӗ ман ҫине, тӑварӗ ларӗ куҫӑр шӑршине. Тӑвансенчен каймастпӑр инҫене, выртсан выртатпӑр хамӑр ҫӗр айне. Ан тӑкӑрсам куҫҫулӗ ман ҫине, чун вырӑнне татах чун хутшӑнать. Тӗкел ҫумне хӑрах килех тӑрать. Ҫуркуннепе курак пӑт-пат курӑнкалать, кӗрпе каюҫӑн пӗлӗт хупланать. Чун вырӑнне татах чун хутшӑнать. Йӑлт пушатсах каймастпӑр тӗнчене, вӑрман пек йышӑм юлчӗ ял ҫине, хӗрхенмелле камалсӑр ҫынсене. Ют ҫын хупать вӗсен куҫӗсене, йӑлт пушатсах каймастпӑр тӗнчене. Пурте халь уйрӑлса карӗҫ. Вот никам та юлмарӗ, тӑлӑх тӑрса юлтӑм. Пӗтӗр, типӗр, типӗр ҫакӑнтах, типӗр хӑрах турат пек, шӑмӑр-шакӑр ҫӗриччен асапланӑр йытӑ пек. Партнер сцена ҫинче ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнать. Вот вырӑсла пур пӗр сӑмах. Не тяни одеяло на себя. Вот артистсем пур. Веҫ ун, ун тавра пулмалла, ун ҫине пӑхмалла, ун, уншӑн пӑшӑрханмалла. Вот ҫавӑн пек артистсем пур. Артистсем пур. Пӗрне иккӗн пӗрле ҫав халӑха ҫитермелли шухӑша пӗрле шуратса кӑлараҫҫӗ. Вӑт вӑл чи лайӑх япала. Кинора ӳкерӗнме ӗмӗтленмен те, шутламан та, туман та. Мана кинорежиссер шыраса тупрӗ. Вот не надо снять, тет. Я говорю, зачем? Я говорю, господи, вырӑс артистсем мӗн мӗн мӗнле хитре артистсем пур, амӑшне вылякансем. Мӗншӗн мана илетӗр-ха эсӗр теп. Сана хам хирӗҫлем. А мана, тет, никам пӗлмен ҫын кирлӗ, тет. Любуешься? А что это он? А куда ты уедешь по нашим-то дорогам? Он что, моряк? Да нет, сын у него плавает. И машина сына. Это батюшка наш, отец Хрисанфий. А что он не в церкви, если батюшка? А закрыли храм Божий. А сама-то ты крещеная? О! Только уж портки у тебя больно срамные. Ну ладно, буди своего хозяина. Я помню, как 7 лет назад вы играли в театре кукол спектакль «Баба Шанель». Вам было 90 лет. Снимаю шляпу. Дай бог вам здоровья еще, еще столько же, столько лет. И выходите на сцену и радуйте людей. Вы не представляете, какая была радость. До сих пор все вспоминают этот ваш спектакль, который взял гран-при тогда на фестивале «Каледа Плейс». И вас я прекрасно помню. Это было просто чудесно. Поездра Вера Кузьминична кайиччен виҫӗ кун никампа та калаҫмасӑр пурӑнчӗ. Поезд ӑшӗнче те пӗрре никампа та пӗр сӑмах чӗнмесӗр, апат ҫимесӗр пурӑнчӗ. Ҫын ҫавӑн пек руле хатӗрленет. Ҫак спектакльте пуринчен ытла фурор теҫҫӗ, пуринчен ытла Вера Кузьминаран тӗлӗнчӗҫ. Ҫынсем, куракансем, вырӑссем, чӑвашсем, тутарсем, тӗрлӗ наци ҫыннисем. Чувашская Сара Бернар теме пуҫларӗҫ. Пӗтӗм хаҫат ун ҫинчен, пӗтӗм телевидени ун ҫинчен, пурте ӳкереҫҫӗ ӑна, интервьюсем илеҫҫӗ. Эп ун пекне нихҫан та курманччӗ, тӗрӗссипе калатӑп. Никам ҫинчен те илтменччӗ ун пек каланине. Был полный зал народу. Я помню тот восторг, который испытала публика на этом спектакле. Несмотря на то, что спектакль шел на чувашском языке, я, конечно же, помню прекрасно, как Сару играла народная артистка СССР, мама дорогая. Это вообще таких, наверное, уже единицы по всему, по всей России и по нашей. Чудесно было то, выходили на сцену эти пожилые артистки и несли за собой весь груз своей жизни, что ли. Им не надо было даже ничего говорить, не надо было ничего играть. А просто как, я не знаю, просто вот ходили бы, а мы бы на них смотрели и радовались. Вера Кузьминична в свои 98 лет выходит на сцену. Я думаю, господи, какой все-таки это подвиг невероятный. Какая любовь к театру. Как маленький ребенок она сохранила вот любовь к детству, любовь к этой игре, к перевоплощению. Хӑв вара сакӑрвуннӑра мӗнле майлаштартӑн? Еврейсем вӗсем тепӗр тесен. Еврей тесе мӗн каласшӑн вара эс? Нимӗн те. Апла шӑплар. Ну, вара мӗнле халтан, ну? Мотоцикла унта квадроцикл теҫҫӗ. Мотоцикл ҫил ҫунать, саншӑн манӑн ӑш ҫунать. Вера Кузьминична Кузьмина, актриса Чувашского академического драматического театра имени Иванова, народная артистка СССР. Спасибо. Родной театр. Я работаю в этом театре, смешно сказать, 70 лет. И все еще выхожу на сцену. Тарӑн шыва антӑм. Ӑшӑк тесе, мерчен сапакӗсем ӑсӑп тесе. Мерчен сапакӗсем пулмарӗ, юхан юшкӑнчӑксем пулайрӗҫ. Эп пурнӑҫ пурӑнма ансат тесе, ырҫын шутне кӗме часах тесе. Ырҫын ятне илтни пулмарӗ, нушам хыҫран пӗр шит юлмарӗ. Питӗ чаплӑ пулса иртрӗ Мускавра. Алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Тӗлӗнмелле хаваслӑ самант. Пӗтӗм чунӗпе, хавалӗпе, чӗрипе, кашни юн тымарӗ таппипе хӑйӗн халӑхне юратакан, хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратакан артистсем йышӑнма пӗлет. Анчах вӗсем пур. Акӑ вӑл сцена ҫинче СССР халӑх артистки Вера Кузьмина. Вера Кузьмина пек тӑрӑшулли, ӗҫченни каллех ҫав тери сахал искусствӑра. Вӑл тӗслӗх. Вӑл асамҫӑ. Хусанкай сӑмахӗсене кӑштах улӑштаркаласа эп пек каласшӑн. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Эс, анне, чӑваш ятне нумай ҫӗклерӗн. Сан юман пулса кашламалла, малла-ха пурнӑҫ малла. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Эпӗ хамӑн тӑван ҫӗршыва юрататӑп, чӑваш ҫӗршывне юрататӑп, чӑваш чӗлхине юрататӑп, хамӑн юратнӑ театра юрататӑп. Ҫав мана пурӑнма вӑй-хал парать. Кунсӑр пуҫне ҫут ҫанталӑк та мана вӑй парать. Эпӗ шывра ишме юрататӑп. Шыв мана вӑй-хӑват парать. Эпӗ вӑрманта ҫӳреме юрататӑп. Вӑл та мана вӑй-хат парать. Хам дачӑна кайсан юмана ыталама юрататӑп. Юман та мана яланах ҫирӗп вӑй-хал парать. Вӑт ҫав пурӑнма пулӑшать.